Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita kita au bisi meh peluang sehari tu nyu ulih ngenatai kedua iti cherita. Nyadi aku arap ke kita teperindang meh kena kita ninduk kediri kena kita ke lebuh belelak gawa bisi tu dinga kita laban nyu empat iti sehari tu. Nyadi arap ke kita enda nagih aku agi. Aku pan pia mega rindu amat becherita tang kati ku enggau enti bisi penanggul. Tang maya. Kitai tu nemu kitai nyau bela semak endal enggau hari gawai neh. Aku enda enda nemu ni maya debai bala mulai kediri. Nyadi aku bisi pulai ke Sri Aman tu ila ba Peruan dia. Enti kita ka betemu tau bejalai ngagai aku kia ba Peruan ba rumah entua aku dia. Nyadi au nyau terus ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu. Nyadi enda entu panjai cherita tu dipelaba ka aku. Aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 47. Nyu umbas iya deh. Nyu udah 47 tau. Nyadi tusun ke 46 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Junan ke. Mujur na ngalahka rumah Sigau. Tu nyu udah berapa buah rumah tunga kiya da laban sida Junan tu ari suba. Enti kitai ngitung rumah iya, kitai ngira da rumah Rudup, rumah Ajing, rumah Nyelipan nyadi sekali tu rumah Sigau. Udah ambih nya lus magang-magang. Sida tu pia mega enda digalau ke engka rumah ke udah dilaban sida tunga kia endang ditunu magang-magang. Nyadi ke penudi tu rumah Sigau tu murang ke berita kering tegal iya ke bisi ditulung jelu antu. Kenu ku orang dia tang meni deh laban Junan. Laban orang ke nulung Junan ukai ga orang sengapa endang sigi Keling Sebayan. Tang enggau apai empu nya, nya selalu datai ba iya. Apai iya tu kenu ko enda kering enda tegal enti bepantap. Laban ke maya ke bebunuh kelia apai iya pan mati laban munsuh. Enti iya tegal nyun enda mati laban munsuh iya. Ingat kita iya laban jelian. Nyadi iya tu enda tegal. Tang maya nya nyau semampai begiga de sebayan pengudah ke mati ngiga orang ke patut nulung anak iya. Nya iya ke temu ke Keling Sebayan. Nya. Beketo ke cherita nya suba. Nyo nama deh bala sida Junan udah ke mujur ngalah ke rumah Sigau kenu ko. Nyadi endang baka selama meh bala sida pan bisi tinggal orang pan mayuh mati ukai mayuh ambih rumah deh tunu sida iya. Sida iya ngumpul pala lalu dibai sida iya pulai. Gaga meh bisi ke gaga-gaga. Bisi ke ngempu kaban, ngempu bala, ngempu betunggal iya ke tinggal ke mati dia tusah ati. Kenu ko sida iya lalu mulai kediri ngagai menua diri empu. Ingat kita dini endur menua Junan tu iya udah diau ba menua baru iya. Nyadi datai derumah kenu ko cherita datai ba rumah sida Junan. Rumah sida Junan tu dulu dipansa sida iya pulai laban Junan suba udah pindah ngagai semak menua munsuh. Laban nya udah dikaum seduai iya Umpau sebedau Umpau mati suba. Tang kati ku enggau, Umpau enda enggau pindah kia laban ke udah mati dulu. Iya enggai ngemula ke jaku enggau Umpau ari nya iya ngemai bala pindah kia. Nyadi datai iya derumah dia kenu ko disambut bala bini iya meh. Antu pala iya ke ulih iya orang bukai sambut orang bukai ga. Ingat kita lama enda dikenang kitai bini Junan tu. Aa Keleman nama bini iya suba. Nyadi Junan maya nya enti kita ingat bisi anak indu dua iko nyu besai anak indu iya tu. Iya nya Rabai enggau Mina. Nama anak indu Junan. Laban tu jarang disebut enda dikingat laban sida tu ke ukai. Ngempu cherita ditu, nya kebuah enda enda entu dikingat kitai. Nyadi aku pan semadi ke mansa nya baru aku nyebut iya laban ditu patut ngenang iya. Kenu ko maya ke besambut ke antu pala dia tadi. Nya meh sida tiga iya Keleman, Rabai enggau Mina nyambut utai ke ulih Junan nya. Gaga amat sida iya. Nyadi orang bukai dia pen pia meh merening Junan tu tadi endang sigi amat dipuji orang eh. Endang sigi amat tegal kering. Semua orang dia nadai enda bebasa ke iya. Enda ngira iya orang ke mit, orang tuai, orang besai, nembiak indu laki. Endang sigi bebasa ke iya. Ukai sida dia aja, orang rumah bukai endang sigi bebasa ke Junan. Nyadi kenu ko cherita, bala iya ke ari menua nyin suba pan mulai empu ngagai menua lama nya, iya ke sigi agi tinggal kin. Tang meh sida enda lebu bulih pala ga. Nyadi pia meh datai derumah bala ke tinggal te nanya meh orang kini ke bala bisi nyu tinggal pia deh ko. Tang nya endang pengawa ke selalu nyadi maya kitai ke bekayau enda entu alah tusah ati kitai endang laban enda kitai orang ulih. Maya kitai ke ngayau mulau tu, nya endang sigi kereja. Tang nya ba orang kelia ukai nyadika penakut sida iya. Nya meh nyadika peransang laban ati sigi semampai gatal ka bebalas enti bala diri udah mati laban musuh. Aa baka nya ku iya. Nya nama deh sida ke tusah ati ke bala ke udah nadai anang ngena nya agi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Yunan ke serumah dia. Nya, mayuh diri ga sida ke begulai dia. Nyadi anak Junan tu pan nyau besai amat, nyau chukup enggau pemanah tubuh semua gamal endang sigi bajik. Enggai nyadi enda bajik iya sigi murih apai enggau indai iya endang sigi orang ke badas. Iya Junan tu kai nyekam milih utai ke jai deh laban iya endang sigi raja berani. Tek ni ku iya milih nadai orang nya enggai ke iya deh. Nya meh kenya ko iya. Ari nya meh purih iya nyuka manah nyuka baka iya tang nadai nasib iya nadai anak laki. Engka anak te dua iko te indu ke dua-dua neh. Nama meh penasib nadai orang nampung meh aki kitai Junan tu. Nyo nama deh leka kitai dulu. Sida Junan tu ke kira udah chukup gaga. Junan ibuh kira. Indai bini Junan pan enda ibuh kira meh. Chukup gaga bini Junan laban ngereja pengawa derumah. Tak duduk aja iya. Enti baka kitai kemaya hari tu tak remote control meh ngena mulut aja neh. Tang tu orang kelia nadai nyebut jaku remote control tu sebut kin nya adu ke tu kereja dek tu adu ke dek aaa baka nya. Nya pengawa keleman tu suba anak iya dua iko nya nyudah nemu ngintu pengawa. Iya pe nyu senang. Kenu ko nya. Nyadi diatu kitai ngenang orang ke ba rumah Sigau. Ingat kita rumah Sigau tu suba udah ditunu lus sida dia nadai bisi dipeda munsuh agi tinggal. Nya endang sigi baka kitai ngayau. Endang sigi ambih magang meh ku kitai. Lebih agi baka rumah tu ke udah tunu. Orang ke sigi tau enggau bepantap. Bepantap meh ngelaban kitai ke mua. Tang orang ke sigi enda bepantap. Orang indu anang biak. Ni iya ke ulih taban, taban ke. Iya ke ulih ngerari kediri rari nengah belakang rumah orang sebedau rumah nya tunu. Agi bisi orang nya. Ha, baka nya ku iya. Iya ke rari enda temu kitai nengah belakang. Kengka ke mansang ke mua amat amih. Rumah angus. Kitai ukai nya ngagai orang ke rari kin, ukai ngagai orang ke enda dipeda. Neh. Nyadi pia mega orang ke nulung Junan tu pan enda meh kiruh ke orang ke enda nemu enggau pantap nyin iya ke rari kin. Kapa kiruh ke nya. Nya ngambi ke bisi dikayam dudi hari nya. Enti ne pia nadai cherita kitai ambih ati nya ditemu ke magang. Nya nyadi kenu ko bala ke indu indu bala nembiak iya ke ngelari kediri tadi tak enda nemu kini ketunga nya tak ngidup kediri. Nya laban sida tu udah baka manuk ke nadai apai deh. Baka nya ko pengidup sida tu ngelari kediri chukup merinsa. Sida tu ke ngerarika diri tadi. Lebih agi bini Sigau nya. Kenu ko, laban maya nya Sigau tu bisi anak laki siko tang maya nya anak nya empai besai enda iya ke mai nya bepantap. Maya ke bepantap sigi dasuh iya rari enggau indai iya. Nyadi bini Sigau. Kenu ku cherita Seragih nama iya. Nyadi Seragih tu tadi laban ke lebuh maya Sigau ke mansang bepantap. Laban iya sigi ngira Sigau tu enda ulih laban orang tang iya ngerari kediri ila betemu enti munsuh udah mih pia deka naban ke anak iya ke benama Kunjang. Kunjang nama anak iya. Nyadi maya nya Kunjang baru umur 10 taun kenu ko cherita. Lari sida tu enda temu kini ke tunga. Laban ke ka ngidup diri ukai aja ke lari. Ukai bini Sigau tu aja au bini sida ke bukai nya pan sama bela enggau ngelari kediri orang ke bukai iya ke bisi anak mit. Lari nya belakang rumah magang-magang. Udah angka pengudah Bandau deh madah ngagai Sigau tadi laban Bandau tu nulung nulung Sigau. Nyadi Sigau tu ngerah sida ke ngasuh rari engka nya baka nya kini. Nya kebuah mayuh bala anak mit rindu ke enda dapat ulih rari. Haa nyadi iya ke mati nya peda kitai ambih orang ke ulih enggau pantap. Nyadi sida tu nyau enda nyamai ati laban meda pama diri ga Sigau. Libau enggau Baking pan umbas iya ga ke bisi enggau dia orang ke datai ke iya. Tang menya nyau ambih magang tak nadai bisi tinggal lebuh maya ke bepantap ngelaban munsuh. Pia deh ko. Nyadi enda nemu kati ko ngaum sida iya. Ngabas endur rumah ke iya pan nyunda berani laban rumah ke udah ditunu orang takut ke munsuh ke agi bisi sebelah nya. Ari nya kenu ko bangkai laki sida ke mati bepantap ngelaban sida Junan dia. Nadai dikibuh ke. Laban sida tu pengelari sida tu enda nemu kini ke tunga tuju. Nya kitai ngidup kediri. Uhh laban nya orang kini indu enggau kana mit. Maya nya tang merinsa meh sida uhh ngidup kediri bepakai paku tubu nama utai ke bisi ulih tau nempa empa sebelah tanah. Tang taja baka nya sida tu endang semampai enda netap kediri ba endur nya. Tak majak ke pejalai diri sagi agi empai betemu orang ke patut endur sida ngenduh sida iya agi bejalai. Kebuah baka nya, laban nadai tuju ke pengidup enti sida enda tegiga ke orang bukai ke patut nulung sida iya. Nya kebuah sida tu semampai begiga. Kenu ko cherita, pejalai meh sida iya nyau ke puas-puas sida tu bejalai tadi nya baru sida temu ke tugung bansa sida iya empu. Kenu ko, nyadi sekali tu sida tu. Ke betugung endang sigi kati ku kitai nyebut nya kengka orang ke dia endang amat mayuh bansa sida iya magang-magang tang ngelama tu nadai tetemu ku utai baka nya kitai enda nemu nama kebuah sida tu tak betugung ba siti genturung pendiau tak dia ga mayuh nyadi sida sigau. Enti kitai ingat au sida nyelipan, sida ajing, sida rudup suba nya orang ke rumah kediri-kediri jauh nya ari pangan diri. Nyadi sekali tu tak betugung mayuh dia. Kenu ko. Nyadi enda nemu ni bagi utai ke patut endur sida temu. Endur sida ngenduh. Tang sida lalu mansang ke tengah ngapa kia. Gaga meh sida iya. Laban ke angka sida tu tang asal bisi orang aja asal nya bansa sida iya sida sigi niki. Laban keterubah sida datai dia enda ngira nya munsuh enda ngira nya sapa tiki aja meh pia ne ngiga nasib meh nya enti munsuh mati nadai meh tuju idup laban bala udah nadai agi. Ngidup ke anak agi pedih amat laban umur anak maya nya bisi 10 tauka nyau 11 taun endur sida tu ke tetemu ke orang nya kenu ko. Tang mujur bala bini Sigau sida Seragih tetemu ke bansa sida iya empu. Kenu ko cherita. Nyadi utai ke dituju bala sida bini Sigau tu kenu ko cherita iya nya rumah Ensali nya. Nyadi mayuh buah rumah ke bedundung dia tang sida tu betul amat ga baik nasib meh nya lalu tetemu ke rumah Ensali. Tuai rumah Ensali. Nyadi tuai rumah Ensali tu lubah enda ka ngerandau sida iya kenu ko. Nyadi orang bukai ngerandau ngangau sida niki tang udah nya baru ngangau ke tuai rumah Ensali. Bisi orang tasah, orang tesak, orang tusah datai ba menua kitai ditu minta tulung bansa kitai empu pia diko laban ke nemu jaku sida iya. Ari nya kenu ku cherita enggau ati ke lembau ka enda laban iya tuai rumah pansut meh iya meda orang nya tadi. Nyadi nya tekenyit iya meda ukai siku dua orang nya mayuh tang iya ke tampak agi seragih deh bini Sigau suba. Bini tu rumah ke tu Sigau ga tuai rumah. Tang meh bisi anak ke nama Kunjang. Aa Kunjang nama anak tu enggau iya dia. Tang enda meh sida nemu nya bagi ke anak iya laban semampai mayuh orang deh enggau. Tang nya anak Seragih kenu ko. Nyadi tang datai dia sida lalu nama tu Kunjang Seragih tadi lalu nanya ke tuai rumah. Nyadi sida lalu nunjuk ke nya meh tuai rumah kami pia deh ko. Nyadi Seragih tu tadi tusah enda ati meda tuai rumah tak enda entu kemerah endal nanya sida lebuh maya sida ke datai dia. Nyadi iya ngira tuai rumah nya sigi enda setuju nerima sida iya. Pia deh ko runding meda baka nya ka penda majak kediri laban nadai nemu endur ngenduh ke bukai. Mai lama ne kami tu udah bejalai pia deh ko. Nyadi Seragih lalu bejako nyadi beketo keto tuai rumah ka pa aku tu enda luba luba nyu lisa lisa dinga bala kami ke bukai dinga kita bejako tang nganti sida ke bukai nya angka sida enggai bejako laban sama bela tusah ati magang kami tu. Nyadi penatai kami tu kitu kira baka ke ngiga endur ngenduh meh kami tu. Laban ke nyudah nadai pendiau. Udah dalah ke orang de menua rumah kami udah tunu orang nyadi bala laki kami nyau nadai agi ambih mati magang laban munsuh. Nyadi tu aku kira benasib ulih naban ke anak aku Kunjang tu ngelari kediri. Enti enda lari dipelaba ke angka tak tembu magang. Nyadi pia bala ke bukai tu laki sida iya pan bela nadai magang. Ambih mati. Pia deh ko Seragih bejaku enggau tuan rumah. Minta kasih ke dek tu tuan rumah. Minta diau enggau kita ditu. Enti kita enggai endur kami nyaruk endur kami diau. Ngaga ngambi ke menua tiga tarang ga diau ditu endur kami ngenduh. Udah kelalu lelak tu bejalai. Pia deh ko Seragih bejaku enggau tuai rumah Zalik tadi. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya tuai rumah Zalik lalu bejaku nyadi manah meh penemu kita baka nya. Patut endang sigi patut kitai ngiga endur diau ngiga endur ngenduh enti kitai udah nadai pendiau. Kati ku enggau. Enda lah kena meh dunya menua kitai ke lama. Dia bisi nu kitai ngenduh bisi nu kitai ngetu. Dia meh kitai ngetu baka burung dini ke patut nu kayu nu nepan dia nu nepan anang nepan ba utai sengapa enda lah kena ke sempulut ke mati ga kitai. Pia deh ko jako tuai rumah Ensali baka kita ke madah diri. Ka enggau kami ditu, diau ditu. Nadai nya salah deh. Nya meh pungka manah enti kita ka begulai enggau kami ditu. Pia deh ko Tuai Rumah Ensali, tang meh nya meh kami ditu endang sigi mayuh benundung ditu. Nyadi kebuah aku ke enda entu bagak dipeda kita baka ke enda entu ka ngerandau ukai ketegal aku enggai meda. Pia deko Tuan Rumah Ensali, aku pen baru udah tinggang penusah. Nya meh kebuah aku tu tak merampau tak silu-ilu depeda kita. Ari nya aku enda entu bejako. Tang kati ku aku enda nyaut kita, kita ke madah empu ka diau ditu nadai salah. Pia deko Tuai Rumah Ensali. Nyadi kenu ko cherita dia meh Seragih lalu bejaku baru. Apu minta ampun amat tu tuai rumah. Enda nemu nama ke penusah ke bisi nyadi ba kita. Tang ka enda ngenatai ke empu kitu, ka enda ngenduh empu kitu, nadai nemu dini endur kami tu diau. Nya meh, manah meh jaku deh nya enti ka nerima kami. Pia deh ko. Seragih nampung jaku baru. Nyadi kenu ko cherita, orang ke ba rumah Enzalik nya lalu madah ngagai sida iya, nyadi penusah tuai rumah kami tu beketu. Rumah kami tu baru udah de tinggal ke bini iya mati. Bini Enzalik nya mati sakit. Ukai tuai, enda iya tuai, tang iya mati sakit. Nya kebuah de peda kita baka nya. Pia deh ku sida iya. Kenu ko cherita, ati Seragih ninga madah ke bini tuai rumah Enzalik baru udah mati. Ka ke ketawa ati dia betul tu pia ku ati iya. Uhh terengkah ditu. Iya laban nya sigi amat manah iya. Dek nemu iya tu bini raja berani tu suba kati ku enda deh. Bini tuai rumah Sigau. Tuai rumah Sigau nya siku ari orang ke kering tegal menua nya. Peneka iya milih indu suba. Nya iya tulih ke Seragih nya. Nyadi diatu betul amat ga. Rari ari nyin endur sida suba betemu enggau rumah Ensalik. Ensalik baru udah baru udah ditinggal ke bini iya mati. Nya ni enda betul deh. Kenu ko mujur amat neh pejalai sida tu deh. Taja pan sida udah tinggang penusah iya udah tinggal ke laki mati alah mati ngayau ukai mati ngayau mati dikayau orang. Nyadi Ensalik tinggal ke bini iya mati sakit. Iya lalu temu ke utai baka nya. Agi ke ensalik tu tuai rumah. Iya pan bini tuai rumah suba. Betul nya. Nyo nama deh tak diau dia meh. Kenu ko nemu kitai endang baka ke ngelama tu. Lebuh maya bisi orang datai tauka orang tesat, orang kampal semua enti iya nuju rumah kitai. Orang nya endang sigi ba tuai rumah iya diau enti iya sigi nadai kaban ba menua nya laban tuai rumah ka nerima iya. Nyadi orang bukai nya kira nulung mantu enti bisi meri makai meri makai enti iya nadai sigi tuai rumah nya betanggung laban iya ka nerima. Tang sekali tu kenu ko cherita enda berat ati tuai rumah Ensali nerima penatai sida. Mayuh sida tu. Nyadi tuai rumah Ensali pen bisi mega bejaku ngemai bebagi enda alah ba iya magang ngambi ke bela besaup meh kitai nupi nengkani tu ukai orang bukai bela bansa kitai pia deh ko sambut manah manah amat bebagi meh sida bela meri makai tang ke betul amat. Seragih enggau anak iya Kunjang diau ba Ensali nya empu. Pengelama seduai nya ke diau dia tak asai ke bisi bini baru Ensali tu. Kebuah iya baka nya tak nadai entu ngelak ke iya sida nya ngereja utai kenu ko cherita. Nyadi Kunjang tu pin baka nya umur iya udah bisi masuk ke 11 taun iya gawa enda nemu meh terubah iya. Tang iya ka belajar pintar gawa lalu nemu enggau bambi ke kayu enti bepansuh ke lauk tanah kin tauka derumah iya enda ngelak ke ensali ngintu utai nya. Nyau berasai nyamai ensali sekumang kunjang enggau seragih ke udah diau ba iya dia. Kenu ko nya gaga amat iya. Tang enda meh iya ngaga nya baka bini iya laban nya enggai nyadi atur rumah enda tau ngereja utai sengapa iya. Tang dua iko nama tu Seragih kenu ko cherita endang sigi bisi ati, bisi ati ka ke tuai rumah Zalik. Nadai betuju idup enti enda belaki. Nya betul nya enti nya ka pia deka runding iya. Tang Zalik tu lubah endar ga. Laban baru udah tinggal ke bini enggai bangat kelalu nyampap nya neh. Nyadi tat nya dulu mati ke ka. Pelaba ke sama ka seduai iya tang bela ngetat ke ati diri empu. Nyadi nyau lama kelama diau dia nyu panjai sepanjai cherita sida serumah dia kitai nemu mulut orang ke ba rumah panjai. Laban cherita makin lama makin makin mayuh cherita ditusi. Pia mega. Sida serumah dia makin lama makin balat ke sida nya betundi-tundi ke pangan diri. Betul nya akih, betul nya akan unggal pia deh ko iya. Au. Nyamai enda kitai bekenya deh. Bisi peredah enda ningguh, bisi beliung enda ngambuh, kapa muai peluang. Pia deh ko sida iya. Utai nyu. Bisi ngenatai kediri kiya, kiruh ka begiga utai jauh pia deh ko. Sida iya betundi. Enggai ka kitai de kumbai orang disempama ke orang baka chit tisi langit nya ke dasu rusa kaki tangga enda temparu. Enggai ke jaku orang baka nya, kada utai udah bisi dia akih. Lalu satup betul nya udah dia. Pia iya ga bisi pemai. Pia deh ko sida iya. Nyadi. Ensali tu enggau bini iya suba empai bisi anak kenu ko tang bini iya nya mati nyadi betul tu Seragih lalu bisi anak siko bai iya datai kiya. Kenu ko cherita nyadi orang dia balat nan undi seduai iya madah ke utai nya betul. Nyadi pia mega anak Seragih ke nama Kunjang nya sema seduai amat ka jadi melaki bini nadai meh Kunjang nya enggai. Nya agi ga ngambi bisi orang idup nulung dia. Tang Kunjang makin lama makin besai nyau pintar agi nyau kering agi. Kenu ko kepuas sida ke diau beketo dia meh kenu ko cherita sida tu tadi nyau bela besai nembiak ke rebak sida iya nyau bela panjai nyau bela tegal bela bepekit pangan diri enggai alah pangan diri. Nya meh gaya kitai ngansah diri empu ngambika kitai tu tegal kering deh. Utai jenak dia enda alah ajak anyek aja ngambika kitai tu baka duko tumpul bekeni enti ngansah tajam iya. Ha baka nya meh reti sida tu laban ngasaika diri bangat te enda nyulut sida iya bangat te enda naruk baka dan kayu tembu. De pupuk orang tak alah belama-lama. Nyadi, tu udah begulai enggau sida ditu. Kenu ko, ngarap ke mujur begulai ditu, agi ga sida tu bedundung mayuh. Nyadi udah tu ila, angka bisi runding bukai sida iya. Kenu ko, laban anak Seragih tu nyau udah besai. Nyadi, sida iya meda penegal enggau pengering. Anak Seragih tu, iya ke nama Kunjang, begulai enggau anak sida ke ba rumah nya tak kurang lebih baka nya magang. Mayuh orang ke rebak Seragih tu tang me disebut empai disebut nama ditu. Ngalih ke sepiak tu baru bisi nama iya enti ku meda iya laban enggai nyadi tubuh tu empega kin ku empai bejarit deh. Kenu ku cherita. Begulai dia bangat mujur amat. Pisit meh sida bekenang ke penusah ke sida ke udah dalah ke orang lama tu. Bisi meh sida betundi, kati ku nadai runding ka balas ke pemati apai indai kitai ke udah laban munsuh nya disebut. Nyadi kenu ku cherita, lapa kebuah nadai anti nemu jalai nemu chara ngiga kin ngagai menua kin pia deh ko nya. Enda tau enda dibalas ke utai nya. Tang diatu kitai nyebut ka balas kitai tu empai bisi penegal pengering pia deh ko. Ku Nyang bejako enggau sida iya. Anti nyu tuai agi bulu ila nyu kering agi nyu tau agi dekarap lapa kebuah enggai. Kitai ke rebak baru anang ngemai orang ke tuai-tuai pia deh ko runding sida iya. Nya nyadi udah betul amat runding sida tu tadi. Jam kitai pan nyau betul ga nyadi. Taja pa iya agi mekang-mekang alang-alang ne peda kitai. Aku enggai ngerebak ke sepiak laban enti terebak ke kurang lebih 15 minit tauka 10 minit enti ku ngerumban iya. Nya kebuah aku enda ngerebak ke sepiak chukup naka tu. Cherita Junan ba tusun ke 47 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 48 dinga kitai baru bah sapa kaban Kunyang tu ila laban nembiak baru mayuh ba rumah nya. Ila kitai ninga ba rumah sida Ensali dia. Nyadi jadi enda Ensali enggau Seragih tu ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Nyadi bekeni mega anak Junan kedua iko Rabai enggau Mina nya ila. Aaa nama pengawa ke dikereja sida nya ila. Bekeni ku gaya pengidup sida nya laban mayuh enda begulai sida tu. Sida udah pindah ngagai semak menua munsuh. Au, nyadi ba tusun ke datai magang. Utai nya nyadi didinga kitai. Arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua.